10 Juli jam 2:36. Berikut untuk detail dari mouse-nya. Ini untuk tampak samping kiri. Ini untuk bagian tengah bodi, bagian belakang, bagian depan, sisi samping kiri, terakhir di bodi bagian belakang. Oke, kisah Sunda Prodigy Gaming Mouse. Langsung saja kita colokkan di sini untuk mouse-nya. Oke, bisa kelihatan ya kayak detect di sini. Ini juga di software G100, langsung saja kita klik. Nah, di sini biru ya kak, biru ketemu biru, RGB warna dasar, merah ketemu merah, terakhir hijau, hijau ketemu hijau. Oke, untuk selebihnya bisa kakak cek sendiri. Nah, untuk DPI-nya 3200, 400, 800, 1600, 3200, 400, 800. Oke, aman. Selanjutnya bisa dicek untuk scrollnya, bawah, atas, bawah, atas. Oke, aman untuk scroll bawah dan scroll atas. Kemudian di DPI scroll, kelihatan ya kak. Oke, aman. Nah, kemudian kita cek lagi di sini, kita pastikan untuk mouse-nya tidak gerak-gerak sendiri. Ini saya diamkan, pointernya bisa dilihat ya kayak di sini. Oke, utuh. Mouse juga tidak koclak, utuh, aman. Kemudian back forward, back forward, back forward, back forward aman. Nah, untuk yang terakhir kita cek di sini untuk klikannya. Klik pertama kita awal dari klik kiri. Klik kiri silent switch sesuai dengan request kakaknya. Nah, ini mouse-nya di klik kiri. Kita coba sampai dengan 100 klik untuk memastikan tidak ada double klik. Bisa dilihat ya kak di sini tidak ada double klik sampai dengan 100 klik. Kita reset, kemudian mohon maaf untuk yang kanan, mohon maaf ya kak tadi bersin. Kita coba yang kanan, klik kanan normal ya kak ya, tidak diganti silent switch. Kita lakukan hal yang sama sampai dengan 100 klik. Oke, bisa dilihat ya kak ya, sampai dengan 100 klik di sini tidak ada double klik, baik klik kiri, klik kanan. Untuk fungsi back forward aman, scroll atas, scroll bawah aman, klik tengah, scroll aman, kemudian klik DPI-nya juga aman. Untuk fungsi dan tombol semua berjalan dengan lancar, tidak ada masalah, tidak ada kendala. Segera kita baikin dan kirim. Thank you kak.